Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan taghfiru biha dzunub wa tuslihu biha al-qulub wa tantaliqu biha al-usub wa talinu biha su'ub wa ala alihi wa sahbihi wa man ilaihi mansub, amma ba'd. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur kehadirat Allah yang masih memanjangkan umur, melimpahkan kesehatan, keafiatan pada kita segerataan, sehingga kembali diperjumpakan di majelis ilmu yang kita selalu berharap mudah-mudahan kegiatan majelis ilmu ini bujur-bujur membawa kita pada kebaikan-kebaikan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kita di hari ini, atau lebih tepatnya ketika maghrib tadi, masuk pada 9 Dzulhijjah. Itu artinya esok, di mana para jamaah haji berkumpul wukuf di padang Arafah, mendapat dan menggapai ampunan Allah Subhanahu wa taala yang sangat teramat besar, dan kita yang ada di Banua berharap mudah-mudahan keberkahan limpahan ampunan nang diperoleh mereka-mereka nang di padang Arafah Allah limpahkan jua pada kita seberataan. Amin ya rabbal alamin. Melanjutkan kitab Sabilul Iddikar. Wa ruwiya min hadithi Mu'ad ibn Jabal radhiyallahu anhu qala, qultu ya Rasulullah, ara'aita qaulallahi azza wa jal yawma yunfakhu fis suri fatatuna afwaja. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Mu'adz ibn Jabal, laqad sa'alta an amrin 'azim. Thumma arsala 'ainaihi bil buka. Diriwayatkan dari hadis Sayyidina Mu'adz bin Jabal. Sayyidina Mu'adz bin Jabal suatu hari sidin berucap kepada Rasulullah, ya Rasulullah, bagaimana pandangan pian mengenai firman Allah yang berbunyi yauma yunfakhu fis-sur fatatuna afwaja, yang artinya hari di mana ditiup sangkakala sehingga kalian akan berdatangan dengan jumlah yang banyak, berkelompok-kelompok. Sayyidina Mu'adz batakun lawan Nabi, apa maksud ayat ini, kayak apa penjelasannya? Dijawab oleh Nabi, faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Mu'adz ibn Jabal, wahai Mu'adz bin Jabal, laqad sa'alta an amrin 'azim, engkau telah bertanya satu perkara yang dahsyat. Pian betakun satu perkara yang dahsyat. Thumma arsala 'ainaihi bil buka. Lalu Nabi pun kedua mata sidin mengeluarkan air mata, menangis ketika ditakuni ini. Tsumma qala, lalu Nabi menjelaskan, yuhsyaru asyaratu asnaf min ummati ashtatan. Maksud dari ayat itu, ujar Nabi, kelak
umatku akan dikumpulkan di padang mahsyar terdiri 10 kelompok, terdiri dari 10 golongan yang inya berbeda-beda. Qad mayyazahumullah min jama'atil muslimin wa badala suwarahum. Sungguh, ujar Nabi, Allah membedakan mereka dari perkumpulan-perkumpulan kaum muslimin lainnya. Wa badala suwarahum, dan Allah mengganti bentuk zahir mereka. Faminhum ala suratil qiradah. Ada sebagian mereka kena di padang mahsyar dengan bentuk monyet-monyet, qiradah, warik-warik. Ada yang di padang mahsyar, jar Nabi, ketika digiring, inya itu bentuknya kayak warik. Wa ba'duhum ala suratil khinzir. Sebagian lagi ada yang di padang mahsyar bentuknya kayak babi. Wa ba'duhum munakkasuna arjuluhum a'lahum. Sebagian mereka lagi ada yang terbalik awaknya di padang mahsyar. Batis-batisnya berada di atas. Wa wujuhuhum yushabuna 'alaiha. Sedangkan wajah mereka berada di bawah, berjalan digiring dengan muha, nang ditarik oleh mereka. Wa ba'duhum umyun yataraddadun. Ada juga di padang mahsyar nang inya itu kaina buta, warak-wiri bolak-balik kada tahu arah. Wa ba'duhum summun bukmun la ya'qilun. Sebagian mereka ada nang di padang mahsyar itu tuli dan bisu dan kada bisa berpikir, lali gitu. Wa ba'duhum yamdaghuna alsinatahum mutlatan ala sudurihim. Sebagian mereka ada nang mengunyah-ngunyah lidah-lidah mereka sendiri, nang mana lidahnya tajulur sampai ke dada mereka, lalu bebuhannya tuh mengikuti lidah-lidahnya masing-masing. Yasilul qayhu min afahim lu'aban, yang dimana keluar di samping lidahnya ada nanah-nanah nang keluar bagaikan air liur. Yuqadhiruhum ahlul jam'i. Wa fi riwayatin yastaqdiruhum ahlul jam'i. Setiap orang lain yang melihatnya akan merasa jijik. Ilatnya keluar, nanah di samping-sampingnya, sambil diigutnya ilat sorangan. Siapapun yang melihat merasa jijik, ujar Nabi. Wa ba'duhum muqatta'atun aydihim wa arjuluhum. Sebagian mereka ada juga nang di padang mahsyar tangan-tangannya tuh dipotong, kada batangan buntung. Wa arjuluhum, begitu pula batis-batis mereka buntung terpotong. Wa ba'duhum musallabuna ala judhu'im minan nar. Sebagian mereka lagi ada nang di padang mahsyar disalib atau diikat di batang-batang yang berasal dari neraka. Wa ba'duhum asyaddu natnan minal jifah. Sebagian lagi di padang mahsyar ada nang bau aromanya lebih busuk dibandingkan bau bangkai. Wa ba'duhum yalbasuna jalabiba sabighatan minal qatiran. Sebagian mereka ada yang memakai jubah-jubah yang mana jubah-jubah tersebut terbuat dari lahar-lahar neraka yang panas. Nah, ini gambaran-gambaran jar Nabi orang ketika di padang mahsyar. Lalu dijelaskan Nabi tunggal butingan.
Sebab-sebab kenapa jadi kayak itu di padang mahsyar. Fa ammal ladzina ala suratil qiradah, adapun mereka nang di padang mahsyar itu berbentuk monyet-monyet atau warik. Fal qattatu minan nas, yakni an-namam. Mereka adalah orang-orang nang ketika mana di dunia katuju ma'adu domba. Orang-orang nang ketika di dunia katuju ma'adu domba. Paham ya kalau pian ma'adu domba? Itu istilah. Bukan berarti domba nang diadu, bukan. Ma'adu domba itu istilah yang maksudnya katuju menjadi sebab orang lain bakal lahir. Ada A, B, C. A bepandir lawan B, mengisahkan C. C ini kadada. Artinya A ini menggibah si C kepada B. B pendengar. Tuntung gaya itu B mendatangi C, mengisahkan C, A memandirikan sekian-sekian. Lalu C lawan A bakalahi bahwal kada bataguran, memutus silaturahim. B posisinya sahibun namimah, tukang adu domba. Orang nang hobi melihat orang bercakut, hobi melihat orang bakalahi, itu disebut namam atau qattat. Amun orang kada bahwal, inya rasa suntuk, kada ada hiburan. Tapi ketika melihat orang bercakut, rasa terhibur, gembira hatinya. Itu jiwa-jiwa nang bobrok kayak itulah. Amun orang damainya gelisah. Di kampung rukun gelisah. Tapi kalau sudah orang bakalahi, gembiranya. Nah itu jiwa-jiwa nang rusak, namam. Orang semacam itu karena di padang mahsyar na'udzubillah, inya itu dibangkitkan dan digiring di padang mahsyar dengan bentuk warik. Sabungas apapun inya di dunia, selangkar apapun inya dunia, lakian kah binian kah, sama dalam bentuk warik. Warik itu bungas lah. Warik itu bungas kada? Sudut pandang kita manusia kada bungas. Tapi antar sesama warik, nah kada tahuan. Wa ammal ladzina ala suratil khanazir fa ahlus suhti wal haram wal maksi. Adapun mereka-mereka nang di padang mahsyar digiring oleh Allah berbentuk babi-babi. Khanazir jamak dari khinzir, babi. Siapa mereka? Fa ahlus suhti wal haram wal maksi. Orang-orang nang ketika di dunia katuju memakan nang haram, katuju mengambil yang haram. Begitu pula al-maksi, orang nang memungut pungutan liar pada orang lain dan orang nang memberi itu kada ikhlas. Nah, itu ngeri itulah. Memaksa memungut pungutan liar. Kemudian karena terpaksa orang tadi munjuk 2.000, 5.000. Kada ikhlas, kada ridho nang munjuk, tapi karena terpaksa. Ini masuk kategori nang kena di padang mahsyar, inya digiring dalam bentuk babi. Na'udzubillah min dzalik. Yang ketujuh makan haram, sama penghasilannya sumbernya yang haram. Wah ini banyak ini. Jangan dianggap sepele. Profesinya contohnya supir.
Baisi unit, mohon maaf, diamanahi unit oleh perusahaan, entah mobil Hilux kah atau bis kah. Kemudian itu inya diamanahi aja menyupir. Perusahaan memberi jatah bahan bakar ibarat untuk dibawanya. Kemudian setelah tuntung tugasnya mengantar karyawan, bisnya diparkir di rumahnya, minyaknya disedot. Habis itu apa? Dijual, duitnya dimakan. Ahlus suhti wal haram. Ini orang-orang yang makan haram. Kenapa dikatakan haram itu? Seandainya perusahaan tahu praktek yang inya gawi itu kira-kira diapai perusahaan? Lubang anam. Istilah perusahaan dipecat. Artinya itu kada dibenarkan oleh perusahaan. Tatap praktek tadi digawi, makan haram. Naudzubillah min dzalik. Maka beristilah kadang menyupir tuh AC dirandahi supaya lebih hemat. Maka terkadang beristilah sekiranya tak hemat bahan bakar, sekira banyak sisa. Nah itu bahaya, nah itulah. Dan kiaskan gawian-gawian lain yang seandainya dalam gawiannya diketahui oleh atasan, itu bisa kena pidana atau kena hukum dan semacamnya, berarti kada boleh. Bersembunyian nang itu. Lain hanya kalau ada izin mutlak dibolehkan, memang aturan membolehkan, itu beda hal. Ini seandainya diketahui prakteknya itu bakal dipecat, berarti kada boleh. Ahlus suhti wal haram, makan haram gitu. Mencocok pentol 10 bayar 5 aja lu semalam. Nah itu praktek kecilnya. Takuni paman berapa? 5 aja mana ya? Tapi mariga 15 mencocok sama juga. Na'udzubillah min dzalik. Wa amma munakkasuna ala ru'usihim wa wujuhihim fa akalatur riba. Adapun mereka-mereka yang di padang mahsyar awaknya terbalik, kepala di bawah, batis di atas, mereka adalah akalatur riba. Orang-orang di dunia yang menggawi praktek ribawi, memakan harta riba. Nang simpel aja ulun beri contoh riba tuh, kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba. Nah ini yang kebanyakan. Setiap hutang pinjaman yang menarik keuntungan maka itu riba, ya Nabi. Kawan pian berhutang 1 juta. Ujar pian bayari kena 1.300.000. 300 itu riba. Simple. Kayak apa, Beb? Berarti kada boleh lah hutang piutang itu diambil untung. Kada boleh. Kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba dalam hadis. Setiap pinjaman atau hutang yang menarik keuntungan hukumnya riba. Ulama Bahari saking hati-hatinya ketika ada kawannya berhutang, anggap 2 dinar berhutang, dihutangi 2 dinar. Dibolehkan kena tatap 2 dinar. Yang menghutangi saking takutannya mengambil manfaat dari hutang tadi, ketika mana hujan lebat, kebetulan nang mahutang ini hendak benaung. Ternyata ketika hendak benaung di atap, itu atap rumah kawan nang berhutang lawaninya. Kada mau berlindung di atap situ. Karena nang mahutang ini takutan mengambil keuntungan di balik hutang tadi. Saking hati-hatinya tuh, warak. Kalau bina jatuh riba. Padahal memang dalam fikih kada apa-apa. Cuman takutan mengambil manfaat. Karena minta izin lah aku benaung. Silakan. Karena na ampun rumahnya ada hutang. Saking takutannya kada mau ulama Bahari gitu. Benaung dari panasnya sama. Ayo, ya bagi kita. Kawan lawan pian berhutang 2 juta. Jar pian belikan 2 juta juga.
Karena tuh memang hutang piutang itu menolongi orang bahasanya. Jangan diambil untung. Kemudian pian hendak minjam kendaraan kawan tadi. Ulama bahari ada wani. Takutan apa? Kalau pina inya mainjami pian itu takutan kalau ditagih lakas. Artinya ada keuntungan karena pian bisa mengintimidasi inya. Injami kada ya pian. Kayak itu. Kullu qardin jarra naf'an bahwa riba. Ini praktek umum ribawi itu. Naudzubillah. Wa amal umyu faman yajuru fil hukmi. Adapun mereka-mereka yang di padang mahsyar dalam keadaan buta matanya. Mereka adalah orang-orang yang di dunia yajuru fil hukmi. Ketika inya menghukumi satu persidangan, inya menghukumi dengan zalim, kada sesuai, timpang sebelah. Hakim-hakim, kemudian pengacara nang dibela sudah jelas salah, tapi karena bayarannya gencang, berhimat membela supaya lepas dari tuduhan pada nyata inya pelaku misal. Yajur fil hukmi. Ini kena di padang mahsyar picak matanya. Naudzubillah. Wa ammas summu al-bukmu. Adapun mereka-mereka yang di padang mahsyar itu dibangkitkan dalam keadaan tuli dan bisu. Falladzina yu'jibuna bi'a'malihim. Mereka adalah orang-orang yang kagum dengan amal ibadahnya sendiri. Kagum, pahamlah kagum, merasa harap ketika menggawi kebaikan, ketika kawat tahajud, istiqamah samingguan, memandang orang sakampungan, jaka kada aku kampung ini turun bala, wah, liwar, istiqamah, salawat 1000 tiap malam Jumat. Lalu memandang orang lain karak naraka berataan. Itu yu'jibuna bi'amalihim, merasa kagum dengan ibadahnya. Lalu istihqar, memandang orang lain tuh rendah. Ini bahaya nih gini. Ulama bahari itulah, jangankan memandang manusia rendah, memandang binatang aja mereka anggap mereka lebih hina dari binatang. Diceritakan di Hadramaut itu Imam Abu Bakar Adni Al-Aidarus. Beliau itu minta izin lawan sang abah. Untuk apa? Dakwah keluar dari Tarim, keluar ke Aden. Ujian nang abah, aku izinkan ikam untuk dakwah keluar, tapi sebuting syarat. Cariakan dari sekian banyak orang di Tarim ini orang yang lebih hina dari ikam, bawa ke sini. Itu syaratnya. Kalau dapat orang lebih hina dari ikam, hanya ikam boleh keluar dakwah, mengajar, hijrah. Lalu dicari oleh Imam Abu Bakar Adni, siapa yang lebih jelek? Ada yang orang pendosa, ada orang yang mabuk, ada orang yang kada baik. Dipikir sidin, ini orang mabuk. Aku nih orang ahli sembahyang ini itu. Tapi aku kada tahu kayak apa inya kena di akhir hayat. Busiahnya taubat. Busiah aku nang tabulik kada baik. Berarti inya lebih baik dari aku. Kada jadi membawa pemabuk tadi kepada abah. Cari pulang. Macam-macam manusia ditamui. Dipikir-pikir pulang. Aku nih kada tahu hasil akhir mereka mati dalam keadaan apa. Bisa jadi nang mabuk kada sembahyang jauh lebih baik dari aku kena di sisi Allah. Ketika hendak mati inya taubat, habis dosanya. Sedangkan aku kada sama taubat. Berarti mereka lebih afdol dari aku. Kemudian pulang melihat ada anjing. Anjing najis muka Allah. Wah, ini lebih hina dari aku. Setelah hendak membawa anjing itu digiring ke pada abahnya, berpikir di jalan,
anjing ini najis mughalladhah, najis yang paling dahsyat, harus 7 kali basuhan, sekalinya campur tanah. Tapi anjing ini kalau mati di hari kiamat yasir turaban, ini jadi debu. Kada bakal menghadapi hisab, mizan, sirat. Dahsyatnya hari kebangkitan tuhnya kada dapat. Ini jadi debu. Sedangkan aku manusia. Aku kada tahu nasibku kayak apa kena setelah mati. Berarti aku ini lebih rendah dari anjing ini. Sampai akhirnya kada tetamu lalu-lalu siapa yang lebih hina darinya. Bebulik pada sang ayah. Wahai abah, ulun setelah amati kadeda satu pun nang ulun jumpai nang lebih hina dari ulun. Ulun paling hina di antara mereka. Lalu jarnang abah, al-an adintu laka an tadhhaba. Sekarang hanya aku izinkan ikam tulak ke adan untuk dakwah mengajar. Artinya konsep wali-wali bahari ini wali lah ulama nang kayak kita ini jauh bandingannya. Mereka kada semua menganggap kami lebih mulia. Tapi tiap hari, tiap detik menganggap di seluruh dunia ini aku paling hina. Bahkan binatang lebih mulia dari aku. Karena kalau mati binatang, ini jadi debu. Aku menghadapi dahsyatnya hari kiamat. Banyak PR masih. Sehingga yang kayak ini kada beranggapan dirinya itu lebih mulia dari apapun juga. Adapun nang tadi itu nang buta tuli di padang mahsyar, alladzina yu'jibuna bi amalihim, orang-orang nang kagum dengan amalnya sendiri. Ketika kawa beramal merasa harap, ketika istiqamah hadir majelis ilmu lalu menganggap mereka nang duduk-duduk nongkrong bubuhannya ini kada tahu di ilmu. Kada boleh juga kayak itu. Baiki hati kita. Tetap kita ikhtiar berbuat baik, belajar di majelis-majelis ilmu, dzikir, salawat, tapi jangan sampai muncul sedikit pun rasa aku harap dengan amalku. Karena jika kada Allah Ta'ala memberi taufik dan kemudahan kesembah amal, kada kau beramal juga kita. Jika kada Allah Ta'ala memberi hidayah agar kita sadar beramal, kada beramal juga kita. Jika kada Allah Ta'ala memberi ilat gasan berzikir salawat, kada kawa juga zikir salawat. Jika kada Allah Ta'ala memberi akal, kayak apa kita memahami mana baik mana buruk, barataan Allah juga. Sehingga kalau pian duduk di kedudukan itu, yakin dan paham barataan Allah juga memberi taufik kemudahan gasan beramal, kada bakal merasa kagum dengan amal kita. Puasanya, sholawatnya, zikirnya, qiyamul lailnya, kada bakal merasa kagum kita. Tetap terus semangat berbuat amal soleh, tapi tetap bertambah rasa takutannya pada Allah. Adapun yang yu'jib tadi merasa harap dengan amalnya, menyumbang sekian banyak, lalu surga tuh dapat tiketnya ada aku aja. Ibarat haji produk aku nih. Artinya nang larang bayarannya. Sekalinya ada kau juga berangkat. Nah itu yu'jibuna bi a'malihim. Wa ammal ladzina yamdaghuna alsinatahum. Adapun mereka nang di padang mahsyar nang tadi itu menggigit lidah-lidah mereka sendiri nang berjuluran, nang hibak dengan nanah-nanah tadi. Fal ulama wal qudah alladzina yukhalifu qauluhum fi'lahum. Mereka adalah para alim-alim, orang-orang berilmu dan para hakim, qudah, yang mana ucapan mereka bertolak belakang dengan perbuatan mereka. Nah, ini bahaya benar juga. Ucapannya bertolak belakang dengan perbuatan. Mewanti-wanti orang lain jangan berpacaran, haram, sekalinya ini berpacaran. Dan contoh-contoh lain. Wa ammal muqatta'atu aydihim wa arjuluhum. Adapun mereka-mereka yang di padang mahsyar tangan-tangannya dipotong, kada batangan, wa arjuluhum batis-batisnya dipotong.
buntung tangan dan batisnya. Falladzina yu'dzunal jiran, mereka adalah orang-orang yang di dunia rancak mengganggu tetangga-tetangganya. Mengganggu tetangganya. Bagaimana mengganggu tetangga? Banyak contoh-contohnya. Menyetel lagu koplo jam 12 malam. Pakai speaker. Ajub-ajub. Kaca bergetaran. Bayi bangun menangis. Nah, ini yu'dzil jiran, mengganggu tetangga. Atau knalpot kendaraannya, knalpot brong. Memanasi kendaraan jam 4 subuh. Takipik kakanahan. Yu'dzil jiran, hati-hati. Dan hal-hal lainnya, istilah membuang sampah ke halaman tetangga, istilah merusak properti tetangga, atau istilah mengarahkan menabuk pembukaan banyu dialirakan ke tanah tetangga supaya tanah tetangga rigat. Oh, macam-macam. Di luar sana tuh kalau orang awam ngeri bertetanggaan yang kada beakuran, ngeri macam-macam. Tapi insya Allah kada ada nang itu di antara kita bertahan. Bayangkan padang mahsyar orang nang katujuh mengganggu tetangga, usil, tangan-tangannya tuh buntung, batis-batisnya buntung. Wa ammal musallabuna ala judu'in minan nar, adapun mereka-mereka nang disalib, diikat di batang-batang nang terbuat dari api neraka, batang-batang neraka nang panas. Fasu'atu binnas ila salatin, mereka adalah orang-orang yang melaporkan kesalahan orang kepada sultan-sultan. Artinya kayak ini, mengaduakan kekhilafan orang lain kepada nang berwenang. Artinya ada orang khilaf tasalah, diaduakannya kepada nang berwenang, bahari itu raja. Nah, mana raja pun kadang sewenang-wenang dalam menghukumi. Ada rakyat contohnya mengkritik kinerja dari raja atau sultannya, dilaporkan oleh penjilat nenek kepada rajanya supaya dapat hadiah. Nah, ini ngarannya as-su'a binnas ila salatin. Orang kayak ini di padang mahsyar disalib di batang-batang nang dari neraka. Wa ammal ladina ashaddu natnan minal jifah, adapun mereka-mereka yang di padang mahsyar itu aromanya, baunya lebih busuk daripada bangkai sekalipun. Falladzina yatamatta'una bisyahawat walladzat, mereka orang-orang yang di dunia katuju menikmati hal-hal yang berbau syahwat dan kelezatan-kelezatan, dalam tanda kutip yang haram. Katuju indahoy ketika di dunia. Tahwa indahoy lah. Beramian terus, mabuk, main binian, syahwat terus. Hal-hal yang diketujui nafsu digawinya. Kelezatan-kelezatan yang diharamkan tutuynya. Nah, nang kayak ini hari kiamat padang mahsyar awaknya lebih busuk baunya daripada bangkai. Wa yamna'una haqqallah min amwalihim, mereka menikmati syahwat-syahwat dunia dan kelezatannya, dan mereka malah kada mengeluarkan hak Allah dari harta mereka. Duitnya beramian terus hura-hura, tapi zakat kada dibayar. Hal-hal yang wajib berkaitan harta kada ditunaikannya. Nah, ini mereka tadi yang lebih busuk baunya daripada bang. Wa ammal ladina yalbasuna jalabib fa ahlul kibri wal fakhri wal khuyala, adapun mereka-mereka yang di padang mahsyar memakai jubah yang terbuat dari lahar neraka.
lahar api neraka dipakainya jadi jubah, baju. Fa ahlul kibri wal fakhri wal khuyala. Mereka adalah orang-orang yang di dunia ahli dalam bersombong ria, ahli dalam berbangga-bangga, ahli di dalam merasa harap pada orang lain. Sombong angkuh di dunia. Minggir lu miskin. Ada orang miskin, minggir lu miskin. Jangan dekat-dekat bau. Kan ada nang konglomerat, mereka nang sugi-sugi. Melihat orang nang pina merigat, orang nang ada mandi seharian. Kamu bau. Jangan dekat-dekat. Kalau ngomong tutup mulutnya. Wow. Cuh, udah ini. Na'udzubillah min dzalik. Merasa lebih baik dari orang kibir. Khuyala, pakai baju mewah, merasa angkuh dengan jalannya, gerak-gerik orang nang sombong. Khuyala. Kemudian lagi berbangga dengan hartanya. Ikan apa HP-nya? Xiaomi ya kawan. iPhone dong. Hati-hati juga mun begayaan oke. Amunnya sudah jatuh merasa harap, berbangga, bahaya nang gitu. Na'udzubillah min dzalik. Intaha dzakara hadza hadits Al-Qurtubi rahimahullah fi tadhkirah. Imam Al-Qurtubi menyebut hadits ini di dalam kitab Sidin At-Tadhkirah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhsyarun nas ala ardin bayda afra ka qarsin naqi laisa fiha alamun li ahad. Rasulullah dalam hadits bersabda. Nah, ini menggambarkan padang mahsyar pula. Ujar Nabi, manusia akan dikumpulkan di padang mahsyar ala ardin bayda, di tanah yang putih, bersih. Kadeda di situ gunduk-gundukan, gunung, lembah, rata. Lingkaran yang bersih. Laisa fiha alamun li ahad. Kadeda tanda ini tanah fulan, ini batas wilayah fulan kadeda. Yang sudah kita baca sebelumnya. Ketika mana hari kiamat kena, Allah ganti bumi ini permukaannya dengan permukaan yang rata. Kemungkinan kadeda laut lagi, kadeda lagi hal yang menghalangi agar manusia di penjuru dunia manapun bisa berkumpul pada satu titik yang tadinya tersebar luas di muka bumi. Wa qala alaihi salatu wassalam yuhsyarun nas fi sa'idin wahidin yasma'uhumud da'i wa yunfiduhumul basaru. Dan Nabi bersabda di hadits yang lain, yuhsyarun nas fi sa'idin wahid. Manusia itu kena akan dikumpulkan di padang mahsyar di lapangan yang sama, tempat yang sama. Yasma'uhumud da'i, yang mana ketika ada yang berpander, seberataan akan mendengar. Wa yunfiduhumul basaru, dan ketika ada yang memandang, kelihatan seberataan. Artinya kadeda dinding, kadeda apa? Fi sa'idin wahid. Keadaan padang mahsyar. Wa dzalika huwa mauqiful qiyamah. Fa idza ijtama'a fihi al-khalaiq minal jinni wal insi wa syayatin wa bahaim wal wuhush was siba thumma tanazzalatil malaikatu alaihimus salam bi amrillah wa ahatu bi ahli jam'i saffan khalfa saffin fala yastati'ul mujrimuna wadh dhalimuna haraban wala firaran wallahu a'lam. Bagaimana dahsyatnya kita tadi membaca keadaan-keadaan orang kelak dikumpulkan di padang mahsyar dengan bentuknya masing-masing. Mudah-mudahan Allah jaga kita seberataan dari amal perbuatan buruk yang mengakibatkan keadaan buruk pula ketika di padang mahsyar. Amin ya rabbal alamin. Sekali lagi kita berdoa mudah-mudahan apa-apa yang Allah limpahkan dari maghfirah, ampunan, kasih sayang serta rahmat kepada ahli Arafah, kepada mereka yang di padang Arafah esok hari, mudah-mudahan dengan luasnya kasih sayang dan rahmat Allah,
Allah limpahkan juga kepada kita seberataan, dan Allah kabulkan hajat kita ini, amin ya rabbal alamin, wallahu a'lam.